Yon, magandang buhay. Ngayon na papalinisan natin ito welding machine dahil sobrang dumi. Yan o. Bali hindi na yung gumagana mga bossing kasi sira. Kaya papalinisan natin. Ayun o. Bumalik ko po. Bali yung pan na ito, okay pa naman eh. Oh, that is clean here or there? Only here? Trap kullu clean. Ah. Okay. Yes, sir. Kaya kung nakikita nyo mga bossing, sobrang daming alabok. Mas na eh, tarik sab, mas. Mas. Ah, hala. How are you? Fine. Good. You? Gym. Yes. Before. Assalamualaikum. Sobrang daming alabok mga bossing. Ha? Hindi nililinisan ng welder. Dapat nililinis sila yan. How are you? Fine. Hi. It's my friend, Mr. Morgan. Filipino. Filipino. Yes, he's Filipino. Filipino. He's Filipino-Indian. Filipino-Indian. Dust inside, my friend. Why you did not clean that welding machine before bring here? Yes, eh. Filipino. Yeah, it's okay. Indian Filipino. Who Filipino? That's Filipino. Made from Philippines. Made in Philippines. Made in Philippines, no? हाँ बाजे ये सर है ना गरम करना पाएंगे रोटी लेके हाँ जी
Yan, medyo okay na siya kasi kanina mga bossing, pero papalinisan pa rin natin yan. Pare. Pare, Kawan niyo. sige pare. May vacation pare. Ticket. Pare, may ticket na cancel again pare. Ay. That Philippine Airlines flight all is cancel. Maybe December. No pare, I will try this May also, but I need to reimburse money first. When I get refund money, I will What ticket expensive change airlines. Ticket was expensive. Emirates ticket. Yes, Emirates Airlines. Nga pala, yung ticket pala natin naka-cancel na naman. Dahil sa tigmaan. Pero ang problema, yung reimbursement pala, ang refund napakatagal. Ayun o. Okay, Tarisab, connect ha. Bigyan natin kung anong pinaka problema na ito mga bossing. Mutawa kasi he. Ha? Kalas. Bali, check lang natin mga bossing kung may kung may current. Okay, Tarisab, on. Yan, bali maandar na yung pan. Check na lang natin kung mayroong output. Bali gagamit tayo rito ng multimeter mga bossing. Tignan natin yung multimeter natin. Tarik sab, check. Yes sir. Check meter. Yes sir. Silicone okay. Okay. No? Inside. Okay. Mahabi ha. Ano tol? Tarik sab, hinayin na naman. So we short this tester.
shirt. Oh. Remove. Aywa. हाँ looking Aywa, Fi. Okay. okay sir. Thank you, Tariq Sab. Yes sir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes. Now, Cable at yes, cable. Damage, Yes, damage, yeah. damage. Doon lang ang problema itong mga dugtungan. So, yan mga bossing. Tariq Sab, yes sir. be welding Mavi. I'm looking. Okay. Agree. Okay. Pero bali okay na yung mga bossing kasi may ano siya, 53 volts DC. Kaya mayroon na output mga bossing, makapag-welding yan. At hanggang dito na lang ang video natin for today mga bossing. At maganda rin siguro matestingin muna natin mga bossing bago ko tapusin yung video na ito. Para makita rin natin na talagang gumagana na yung welding machine. Basta may gano'n mga bossing, pagka may output na 53 volt DC, ibig sabihin may ano yun, makakapag-welding sila mga bossing. May current eh. Bali may arc siya pagka welding niya. May arc blast siya, arc blast. Iji na para? Yes. Oh, makbul Iji. في نفر هذا مشيني. Boss, how this is scrap? Every day, everything is scrap. Yeah. Every day they bring welding machine every day. Better scrap. So, napakarami nga pala nakatingkang welding machine ngayon. Kaya isa, dalawa, tatlo, apat. Dahil nga galing kami sa shutdown. Kaya ang daming ng mga nasirang ano. Ang daming bumigay na welding machine mga bossing. Kaya lalo ng welding generator.
tatrabawin din natin ito mga bossing. Saka to. Yan. Ito pa rin mga bossing. Sira rin. Ha? Aywa? Lasim gusto. Who's coming? Napar kita deh. This guy? لا فينا فريد Dia napar ah? सर मई एग्री पाकिस्तान Ah, same go April, May. Mami muskil. Mami muskil. Rosa wasawa muskil. Saya tarik sab. Mami muskil. Rosa wasawa May mami muskil. مصر No problem, no problem. Batin sintil iji sintil. Sintil sa wasawa Chaudhry. Mami muskil. Batin ang na iji kalas bijasa. Syukul bara asan. ओके सर Aywa. इंशाल्लाह Mami syukul katira bara. Ina ज़्यादा शुगल ايوه هنا شوف شغل هنا شغل برا شغل لابراتوري كل شغل يس هذا تو ماتش بروبلم اي تو بس نشوف تو بس بروبلم मैं आपको बोला कि ये बात चाहिए कहाँ पड़ा हुआ है? طارق صاحب اول هذا سوي ترايل هذا लेके आओ होल्डर वगैरह सब भी लेके आओ para maipakita ko lang sa inyo mga bossing na yung ano natin na ito ay walang problema gumagana maring ito lang ang problema niya no yung mga cable na dugtungan tingnan naman madugtungan mga bossing luman-luma na masyado ngayon baka ganyan lang nila dinugtong ano mga ganyan lang oh बस आधा है ना चेक तारिक साहब आधा है ना यस ايوه यस वेरी गुड وي वेरी गुड هذا هاوريو هذا بس مشكل यस सर केबल itong kable lang may problema mga boss आ जाओ इसको चेक करो मैं देता हूँ लगाओ आप लगाओ at kuha pala tayo dali wala tayo ng isang cellphone para मकबूल भाई का है? शायद मकबूल भाई
ये राड पड़े हुए हैं सारे हो जाएगा My friend, connect here, connect here. No, no, no. ये You're नहीं, ये you're खराब welding है। rod. ये खराब है, ये लगाओ इधर लगाओ ये खराब है Yeah, my friend. इधर लगाओ इधर My friend. You're this one connect here direct. ये लो Not there. Here. ओए नीचे Down side, down side. Aywa. हाँ हाँ ये Aywa. चलो ये लो Wait ah. Good. Increase. Aywa. चेक कर लो तसल्ली से और बढ़ा के कम बेसी करके चेक करो सर But your cable very close to the plate, no? It will damage, no? गरम बराड 2 मिली का भी चेक कर लेता हूँ गड़बड़ हटा दो ऊपर से मैंने वो करंट बढ़ा होते हैं करंट कौन से पड़ो ना बढ़ाओ बढ़ाओ जा हटाओ कम करो ओके गुड Good. Thank you, sir. अल्हम्दुलिल्लाह Alhamdulillah. अब यहाँ से आप वो काट लो ये इसके तार लगा के ना ये तार खराब है यही जाएगा तार मशीन लेके आऊँ इधर लेके आऊँ मशीन ब्रिंग मशीन Yes. Need to cut this one. हेयर है Yes. Tarik Sab, need to cut this plate. या Yun mga bossing, nandito lang ang video natin for today. At mag-ingat tayo palagi, magandang buhay sa lahat. Yes. स्पीकिंग आफ्टर आई कमिंग Just cut that plate, then we can start that, we can check the welding machine. Yun, ganito lang ang video natin for today mga bossing. Magandang buhay sa lahat.